Eine group ya kane. Thank you for asking. Eine group ya kane. Ni mente group ya atano for those ones vara inyore. Lakini group ya baswati etokoroka from the second trimester. There okonyora because of lifestyle. Lifestyle yae naboyora toke o korreki o nyor resistance to this insulin. Buna nabeka okuragera ose utakora amasoesi, you end up konyora omoswati oyo are predisposed gutwara diabetes. Ekareri nkorosiere insulin, lakini insulin yeyu tirigo koraga asibia ezeki ya lifestyle yae. So it is important ekero okobanga konyora omwana ragira buya nainde kora masoesi for the sake of yourself no mwana. Because yourself endo ngotebego aenonyore diabetes okonyora diabetes omwana oyo nabe affected konyora yani abakungu aba bakonyora abana banene at the end of the day omwana oyo okonyora tokomonyora enchira ya kawaida okwenda cesarean section. Number 2 omwana oyo nabara arabe exposed konyora diabetes later sengencho ya ekimo kiae the size yae na bara nyore resistance to that insulin. Yes. Right.